خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye añáráre ecarar namaz jamator sáte adai goríbolla toufik diye de yián beci boro niyamot. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalattú ummed gorídde, acá gorídde, zeén niki añáráre Allah tabaraka wa taalaye meherbani goríyaré jamator sáte namazoré foribólla toufik diye, héndilla añáráttu rahámot goríyaré namazoré kobul gorí louk. Ikhwani, إنما يتقبل الله من المتقين. Allah tabaraka wa taalaye kobul goré de muttaki banda ókkolottú, tokuwadar banda ókkolottú. Tóile hétolla ó báiyain ól, ó murobbi ól, ham gorón beci boro ham, bála ham gorón yián beci boro ham. Lekin ham yián kobul ón, yáttu aró boro ham ar nái. Allah tabaraka wa taalaye zodi honó ham, honó ebadot tuáñttú kobul gorí loiyé de óile, alhamdulillah, tuñí de asé beci boror mazé aái foóñsi faijjó, alhamdulillah. Tuñí beci khéeror mazé aáiyoré foóñsi faijjó, tuñí beci bálair mazé aái foóñsi faijjó, tuñí beci boro rahámotor mazé aáiyoré foóñsi faijjó, biiznillah. Ikhwani, aijja añárar tofsire dorosor mazé mukaddima an surati Yusuf aláihis salam. Tóile añára tó surat Hud gelle mottor mazé furaiyí. Aijja mon tákile hondilla kissot Musa aláihis salatu wassalam loibálla. Kiyólla suraye Hudot Firaunor hotá ege aiccé, Musa aláihis salamor hotá ege aiccé. Tóile iín añára furai félai baade loiyum en hoilam. Walakin tortib óiti faribá bála óiye. Kiyólla Bani Israil Misiror mazé góille de Yusuf aláihis salamor zobanat, Misirottu baáir ói giyé goi de Musa aláihis salamor zobanat. Tóile góli fúañti fúañti kore baáir ón, ربما هذا الترتيب أفضل. Tóile yá ikhwani, Yusuf aláihis salatu wassalamor kissa ibá hondilla, ar mukaddima an házihis sura. Yáni aijja incáallah heros gorim de hondilla thaim lamba no fán. Kiyólla buli hoilé aijjar doros ibá fura kamil surar muktatafat kessú kessú loiyaré. Tóile cúru gorí bismillah, Allah tabaraka wa taalaye formadde hondilla, ألف لام را. Ikhwani, iín hodún foóila hórof ól. Iín hórof iín loiyaré Allah tabaraka wa taalaye Kuran Córifor hodún sura ól cúru goijjé. Iínor murad hondilla ki, Allah baade honókiye hoi no fare. Alif, lam, ra, iín hodún hórof ól. Iín loiyaré Allaye hodún Kuranor sura cúru goijjé de kiyólla buliyaré Allah tabaraka wa taalattú hikmot asé yíanor mazé. Alif, lam, ra zendilla, hendilla ha, mim, ain, sin, kaf ó hendilla, hendilla taha yó hendilla, hendilla Yasin ó hendilla. Tóile Yasin añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor nam buli hoi banailon. Taha añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor nam buli hoi banailon, honó dolil nái. Tóile في حب طه الهادي مدحي وإنشادي, Taha ibá honnúa añí hoi no fari. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallamor nam Taha yián sabot no. Héndilla nam Yasin yián ó sabot no. Ya uggúa hórof, sin uggúa hórof, zendilla ta uggúa hórof, ha uggúa hórof, zendilla niki alif, lam, ra. Baaz maincé buzé de hondilla Yasin edde Taha nam kiyá noóito, Yasin Taha baade Allaye nobir loi hétab goijjé, يس والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين en hoiyén, طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى en hoiyén, hétab goijjé, tóile hétab zedde niki goijjé, yián buzílam de Taha edde Yasin nobir nam. Ze niki boyan héndilla gorí de, juab héndilla gorí de. Tóile ó bái, tuñí arek zagar mazé héndilla fúno, Allaye hoódde, ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Tóile alif lam ra baade hétab óiye. Tóile honó añárar nobir nam ólor bútore alif lam ra héndilla yó nam asé né? Tóile alif lam ra yián nam ói no fare de óile Taha ká nam óito? Zeén Taha baade hétab aiccé, alif lam ra baade hétab aiccé. Héndilla ha mim ain sin qaf. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. Tóile ha mim ain sin qaf baade hétab aiccé. Tóile ha mim ain sin qaf añárar nobir nam ká ói no farer, zodi Yasin nam ói farer de óile. ولذلك يا إخواني، añárar nobire añárattú endilla ador gorá foribó de, bicí ador gorá foribó. Ador mani, ziyán nobir nam no, yían ar zone dhakile no de yían añárattú boyan diya foribó. Kiyólla? Ibá adorja insán de hétolla, muhábbot wala insán de hétolla, kimot wala insán de hétolla. De añár nam ekkán no de yían añára ar zone dhakile, tuñí zodi añáre ador goró de óile, yían añárar manúic ibár nam no, en hoiyé rod no goríba né. Kazálik Muhammad sallallahu alaihi wasallamor nam ziín niki no, iín añárattú hámaha inkar gorá foribó, iín añárar nobir nam no. Tóile Allaye hoódde añárare, ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Kuran Córif, subhánallah, asmani kitab ólor bútore Kuran Córifottú nora bála kitab nái. Kuran Córifottú nora háñsa kitab nái. Kuran Córifottú nora fosón wala kitab nái. Agor kitab ól ze kitab hé zobanar mazé bála dekkíl, walakin héçe tobdil ói giyói, tahrif ói giyói, zobana fúrai zaigói baade. Añárar Kuran Córif zibá niki Allah tabaraka wa taalaye añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore nazil goijjé, hé Kuranore aijjó Allah tabaraka wa taalaye hefazot gorí zar. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, Kuran Córifor zimma Allah tabaraka wa taalaye loiyé. Allaye zodi en hoódde óile, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Añára hefazot goijjum zedde niki hoiyé, ulama ókkole hoódde, háfeze Kuran, tuáñlla yián bicí kúc hóbori, bicí bála bocárot. Kiyólla? Allaye hoiyé de añára hefazot goijjum, añára mani Allaye hefazot goríbo de Kuranore, hodún asbab loiyaré, héçe bútore asbab ólor bútore háfez ólor sina, ze sinar mazé niki Kuranore hefzo goijjó, añára hoiyé de héçe tuáñre cámil goijjé Allah tabaraka wa taalaye. Walidalik háfeze Kuran, bicí boro héiror mazé asó tuñí, bicí bálair mazé asó, bicí kúcir mazé asó, bicí boro niyamotor mazé asó. En no hoiyó de Kuran foríle beton nái, Kuran foríle ham nái, Kuran forí keén goittám, Kuran foríle duk, Kuran foríle honó torokki ói no farir. Tóile torokki óibolla ki gorá foribó? Tóile oinno ciz fora go foribó, Kuranore fisé rakí do. Ikhwani, añárar hodún fuain ó de así hon, hálot hondilla ói giyói, Kuranore ikká fikir no gorír, gorá foríle bola zuri akhiri, آخر ما يفكر فيه هذا القرآن. لا يا إخواني، كتاب الله يجب أن يكون. Bicí bála fikir goríba de héçe bútore foribó. Akhiri fikir goríba diba no, akhirir mazé aiyóre foóñsiba goi diba no. Kuranore beggúnor age fikir gorá foribó. Hétolla ó báiyain ól, ó murobbi ól, asmani kitab ólor bútore Kuran Córif beggúnottú nora bála. Kuran nazil óiye de Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore. Nobi ólore hísab goríle Muhammad sallallahu alaihi wasallam beggúnottú nora bála. Toi nazil ódde ummoti Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore. Manúic ól hísab goille, ummot ól saile, ei ummoti Muhammadottú nora honó ummot bála nái. Aró báiyain ól, zobin hon zobinor mazé nazil óiye? Mokka. Zodi meçi zobin fara ól soódde óile Mokkattú nora honó zobin bála nái. Aró nazil ódde Romzanor macót, ze Romzan niki fura bosóttiyar macór mazé, fura bosóttiya Romzanottú nora bála nái. Aró nazil ódde hondilla thaimot, Lailatul Kodoror mazé, ze raitottú onora fura bosóttiya honó rait bála nái. Tóile Kuran hondilla bála, bálait, bálar mazé, bálar uore, bála zagar mazé, bála raitor mazé, endilla bála er lot hone faibó de, zar dilo bála asé íte. Tóile zar dilor mazé hosara asé, acú asé, híte Kuran Córifor e moza lon no faibó. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Ikhwani, Allah tabaraka wa taala ye zedde niki Kuran Córif nazil goijjé, fuañti fuañti hoódde hondilla, ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Hodún maincóre Arobi kitab uggúa dilé fori no zane, Kuran Córif dilé fori zane, keéne soli zagói. Zer zobor matai óile soli zagói, ende hórof sai óile soli zagói, boóut duk gorí foriyaré zagói. Tóile bái Arobi hórof oinno kitab fori no fare, walakin Kuran Córif dile fori fare. Kiyólla? Kuranor mazé Allah tabaraka wa taala ye hoi zadde, añí Kuran foróinnalla asan gorí diyé. Kuranoré ador goríbo de manúic íballa Kuran foron yián asan gorí di, fatol gorí diyé. Foróinna asó né? Kuranoré talac goróinna asó né? Tóile Allaye uldha sual gorédde óile, ó Allah, jowal foré de manúic asé, WhatsApp, Facebook foré de manúic ól asé, internetor mazé hoto dhilla foré de ín asé, walakin Kuran foróinna nái, homi giyé goi. Hás tan e zobanar mazé hoto maincé hoto dhilla barnamaj loiyaré moshgul ói giyói. Hodún cis ól neeler, bolke wallahi minal akhtar wa minal jaraim, ziín niki mubacir ól barnamaj ól ege zabanar. Ó bái, eén ól, ziín niki angaraze eto dhilla cis ól banaiyaré tuáñlla bóli mana gorí der, ín mana gorí der de noó, tuáñttu din kine de. Allaye hoódde añí tuáñr foran kiniyaré tuáñre jonnot bessí, hítara hoódde tuáñr iman besiyaré tuáñre añí eto dhilla barnamaj ín bessí. Tóile tuñí ki kinor? Ikhwani, dhairek hotá hoi farer, suge suge saiyorer, fidiyu saiyorer, ar kiyóre kiyé no cormar, ar dhoro maincóttu giyé goi, morot fuain de óliyo, e barnamaj ín amar urut urut hotá hoór, zer fuain de feliyo, Allaye maf gorok. Afsusor hotá, añárar fak zer fuain ól, ziíne niki ek zobanar mazé cormaito, añárar maiya fuain ól, híine ehón afaçi zefaçi barnamajor mazé goli, itareyó juab der, utareyó juab der, utareyó juab der. Tóile ehón beizzotoré to cormaito homos hom age ek zobanat, ehón yíano no cormar. Tóile ehón utaré dhiyó itar fothó foóñsse goi, utaré dhiyó fothó foóñsse goi, itar loiyó fidiyot hotá hoór, utar loiyó fidiyot hotá hoór. Ikhwani, ahwal endilla ói zar goi. Allah tabaraka wa taalaré añárattú juab diya no foribó né? Góre góre ehón internet zoruri ói giyé goi, modorasar mazé hoto dhoilla nezam ól bodoli zargoi fonná forat. Iín añára fonná foijjílam de 20 bosór age, sanawi foijjílam de. E zobanar sanawi loiyóre, e zobanar mutawassita loiyóre, añárar zobana loiyóre fuannor, tóile ki gorá foijjé? Fuaindóre hín aní diya foijjé, internet ól aní diya foijjé. Modorasar zedún niki tafsilan corah ól asé, beggún internetor mazé fa buli hoiyóre. Tóile hínor zoriya fuain suain hodún behalainor mazé fori zargói, hoçé hoçé zargói, tuaine fafa noiyín. Hétolla ó báiyain ól, fottí góror mazé sogidari táa foribó, fottí góror mazé ehtimam táa foribó, fottí góror mazé cóme cóme fuaindór mobáil ín loiyaré bafottú cek gorá foribó. Bas bafainde maáinde hoóde hondilla, añárar fuain uzu, añárar fuainde behañsúra nosá. Tuñí hondilla uzu falla, tuñí de foçe foçe thaim faile behañsúra zogói, tóile tuáñr fuain suain keén óibo yala? Walidalik, saá no foribó de zobana híba nái. Ehón hásan fi asre laif, beggún mubacir. Hoto dhoilla mubacir neelaiyé buli hoilé isaf nái. Dhairek ehón ze barnamaj asé besa, Facebook ot saileyó laif mubacir asé, Instagram ot saileyó ehón laif mubacir diyé, Twitter or mazé héçe aró hoto dhoilla beha beha barnamaj ól hoilé no furaibó de héndilla barnamaj ól. Beggún mubacir, beggún suge suge saiba de, beggún ekzonore ekzone saiyóre boyan diba de. Tóile ó báiyain ól, hoto dhoilla hórafi, hoto dhoilla burai ól ói zargói. Hoto dhoilla maincór gór báñgi zargói, hoto musibot ól ói zargói, hoto bakci aler, hoto zonor góror mazé bola zori goliyarer, keén keén gorí felar. Tóile ya ikhwani, iín bicí boro biyaram. Tóile biyaramoré añára hátiyaroré añára, ducmonoré añára bohút loiyaré raikkí, lekin Allar Kuran keéngorí félaiyí, dure gorí félaiyí. Ar hodún manúic 24 gónta íte no gúm zafan, 20wá asé bolla bana WhatsApp or mazé, 40wá asé bolla íte to gurúp. Héçe fottí gurúpor mazé sual goillé ehón juab de. Héçe Háliker risala hássa dile héçe yó juab de. Íte gúm no za néki? Jawwal loiyaré 24 gónta dai zagói néki? Kuran foribólla thaim hoçé? Ikhwani, Kuran foribólla thaim hoçé? Hétolla Kuranoré thaim diyó, Kuranoré ehtimam diyó. Hín duniya hín tuñí eddin yá tuñí zaiba goi duniyaittú, yá duniyai zaibo goi tuáñttú. Tóile duniyai loiyaré engori thanathani gorá no forer. Folanaye sual goijjé hámaha ehón juab diya no forer. Folanaye bonnai goijjé ehón tuáñttú hámaha juab diya no forer. Tuñí sóccai óile tuáñr tarif, tuáñr bálai, tuáñr bála sifot Allaye boyan dibo, tuáñttú nize bade boyan diya no foribó. Ar yá ikhwani, arekkán sual, hone duniya yíanor mazé hone nizoré nize gom buli hoiyóre maincóre biccác di faijjé de honnái, añáre ekká dahái do na. Aññí gom, añár bútore hórafi nái, aññí sóccai, en hoiyóre maincóre biccác di faijjé de manúic íba honnái, añáre ekká dahái do na. Hone ki nize bade nizor tarif gorí biccác di no fare. Ói de fare hodún maincé holla laijjé tuáñr muúntu kessú faida lla, neeli baade beggún añára hoi fari, ulda aró bonnai beci goijjí. Hone ki nizor tarif gorí aré maincóre biccác di no fare. Walakin tuáñr hásilot, tuáñr sifot, tuáñr tobiyot, tuáñr iman, iíne tuáñlla ham gorí zaibo de, tuáñr gín tuñí ham gorí zaiba de no. إنا أنزلناه قرآنا عربيا. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Sura ibáre Allaye hoódde Ahsanul Qasas. Kissá ólor bútore bála fosón wala kissá. Kiyólla? Subhanallah, Allaye Kuranor mazé hodún kissá ól zikir goijjé. Tóile kissá beggún ek zagat kamil mukammal, fura saf ek zagar mazé héndilla no gorér. Yót ekkána, yót ekkána, ót ekkána, ót ekkána, beggúnoré milai loiyaré kissá ibá kamil mukammal gorá foré. Musa alaihissalamor kissá, Ibrahim alaihissalamor kissá, hoto nobi ólor kissá ó zikir goijjé, beggún ek zagat no, hoto zagat, tóile beggúnoré loiyaré zoma gorá forer, illa Yusuf alaihissalatu wassalamor kissá. Cúru lóti giyé ekkuare kamil, zeddúr insanottú lage, Yusuf alaihissalamor kissá. Yar baade Yusuf alaihissalamor kissá ibá añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame thúthe lage no zainto. Yohudi óle, Nasara óle, añárar nobir muúntu aiyóre fokór gorito, añára endilla nobi ólor kissá zani. Tóile tuñí no zano. Hétolla hoódde Allaye, "وإن كنت من قبله لمن الغافلين." Tuñí yar age kissá ibá no zainta, kissá ibár honó hóbor nái, kissá ibár honó malumat nái, kissá ibá hondilla de, iín tuñí no zainta, tóile aññí tuáñre yían zanai di, tuñí maincóre buzái faro fán. Kissá ibá ajmal al qasas, ahsan al qasas de kiyólla, kissár cúru óiye de, gúm zai eggúa fua, gúmor mazé hodún cóppon deikké, háb deikké, kissá ibár niháyotor mazé, "هذا تفسير رؤياي من قبل." Ói añár hábor tafsir. Tóile subhanallah, بدايتها رؤيا ونهايتها تفسير الرؤيا. Kissá ibá ajmal al qasas, ahsan al qasas de kiyólla, kissá ibát hodún zulum óiye Yusuf alaihissalamor uore. Tóile kissá ibár mazé mazé, dormiyane dormiyane, hodún manúic cánti ar hodún manúic ocánti. Niháyotor mazé duniyar maincé kissá lekíle ki leké? Botoillaye foóila bicí fiça há, bicí duk fa, ahérottú zaiyóre botoilla zite, tóile keén ói zagói? Mujrim ókkolóttu ziyólot gola goi foré, baade eçe hainto boiyé, la, kissá ibá endilla no. Kissá ibá maincór mofhum beggúnor uldha. Cúrur mazé, dormiyane, uggúa manúic, hodún manúic sintat ar hodún manúic kúcit, hodún cántit, hodún ocántit, niháyotor mazé beggún cántit. Duk faiyé de íbayó cántit, duk diyé de íbayó cántit, zedún asé beggún cánti. فهي قصة فيها نهاية سعيدة لكلهم. Beggúnolla, ولذلك أحسن القصص. Kissá íbar faida ól asé, juwan fuain ól, hoicca fuain ól, ziíne niki decóttu sofór goríbolla baár decór mazé za, héçe hoto dhoilla cis ól deké, tóile héçe añára honikka no dekér, mone zeén hoó en gorí fariyum. La, Allar yad uçón, juwanottú hástan, hoiccattú Yusuf alaihissalam hoicca dekkíl, juwan dekkíl, tóile Allah tabaraka wa taalar yad uththí. Kissá íbar faida ól, ahsanal qasas de giyólla, mozlumin bodola lon hámica fiçiyaré, mariyaré, dóriyaré, tuliyaré, asár mari héndilla noó. Ahyanan bodola lowa, maf gorí diyaré héndilla, yáttu nora bála bodola lowa ar nái. Fisali no duriyaré, tóile tuáñre ekzone galali gorér, bonnai gorér, hítarikká firidda no saiyó, tóile íba bála bodola lowa, tarikká firiyo no son, taré damo no don. Kissá íba ahsanal qasas, kiyólla? Kissá íbar mazé dormiyane nái. Kene ennóle ahéri uore, kene ahéri nisi. Ahéri uore mani Yusuf alaihissalam bafor hoillat, bafor bukot, ebbar ahéri cántit no, dháirek ente hoçé giyói kuar murot. Dormiyane nái. Bafor bukot tákile manúic íba, endilla cántit tákile manúic íba, endilla aramot tákile manúic íba, adorot tákile hoçé dháirek kuar murot. Kuar murottú neeliyaré ki óiye? Dháirek Misiror Azizor góror mazé ítara fua boni giyói kuare, ebbe ahéri izzotot. Héntu neeli ki óiye? Dháirek ziyólot. Ma fi shay fin nus. Dháirek ziyólot. Ziyólottú neeliyaré dháirek hoçé Misiror kursir mazé kuare, Aziz Misiror kursir mazé. Tóile kissá íba hondilla, taqallubat ra'san ala aqib. Ennóle uore, ennóle nisi. Tóile, ikhwani, kissá íba min ahsanil qasas kiyólla, mumin hoóde manúic íba sabit. Inna naraka minal muhsinin. Tuñí hásá, tuñí soccai, dukkór mazé manúic íba hásá, sintar mazé manúic íba hásá, fercanir mazé manúic íba hásá, hókkor mazé manúic íba hásá, aramor mazé manúic íba hásá, uzu sabit, mumin hoóde íba hasbal maslaha bodoli zaigói na, héndilla noó. Baaz maincé maslahalla, faidalla misá hotá hoón jaiz der, faidalla maincóre dúka don jaiz der, faidalla kessú thiañ sur gorón jaiz der, faidalla kessú dhahañthi gorón jaiz der, faidalla kessú burai ham gorón jaiz der, faidalla zikká faida asé, añí ikká zaigói. La, mumin hoóde íba héndilla noó, sabit. Fa Yusuf alaihissalam sabit, bafor yó tákile woktór mazé yó, kuar bútore tákile woktór mazé yó, ziyólot tákile woktór mazé yó, Azizor góror mazé tákile woktór mazé yó, Misiror kursit boicé diyá yó, sabit fi jami'il ahwal. Ikhwani, kissá íba hétolla ahsanal qasas. Hétolla hoódde Allah yáñrare, نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. Baden kissá íba endilla kissá de ajib kissá. Ken? Tuáñre zodi aijja kissá íba kamil hoiyé de óile, tuáñr to aijja noiya fúnai fangori fúni táiba. Háilla aror modde hoilé, ódode háilla noiya fúnai fangori fúni táiba. Fóoru aror modde hoilé, ódode noiya fóo fangori fúni tákiba. Zeto fúne, héto gom lage, héto moza lage. Kiyólla? Kissá íba ahsanal qasas de hétolla. Taban añáttu hotá yián fúniyaré tuñí eén no hoiyó de, fottí din kissá gán tuñí hoggán loi, hawa hawa loi, maincóre hoiba no fúnor ken hoiba no baijjaiba. Hoóinnattú bála gorí hoó foré. فهي أحسن القصص، lekin hoóinnattú yó يحتاج إلى أحسن الطرق وأحسن الأساليب وأحسن العرض. Tuñí fottí din aiyóre dole kumma zibán gorí hoibá, e maincé no fúne de en hoiyóre maincór bonnai goríba. La, ikhwani, kissá íba أجمل القصص. Kiyólla, héçe insánor zedún zorurat asé, hín zikir gorí diyé, insánor ahwaló zikir gorí diyé. Ahwal mani, ekkán cóppon deikká de Yusuf alaihissalame, cópponor mazé de hásorot goríbo de yián zanai diyé. Tóile insánor cópponor mazé de hásorot asé de óile, tó ziyáñta ham gorédde eçé kitabi ola. Insánor tobiyot héndilla de, ekkán cópponor mazé حسدوه في رؤيا. Hábot héndilla deikké ká? Tui dekíbi ká héndilla? Gúmor mazé ká tor háli gede hái Allaye, añáráre ká no dehá? Yá gúmor mazé de hásorot goijjé de óile, cópponor mazé de hásorot aiccé de óile, setonor mazé kene be ikhwani? Añí noiya garí loi, farar mazé noiya emara baindí, tóile añár gór gánore cúndor goijjí, añí hóor finí saf sutara, yar fisali no foribó. Ekkán cóppon deikké de, eçé to hoó ze, maáno cóppon mazé añí edún thiañ failíyo, thámbaile thiañ beggún hoçé giyói. Tóile Bil munasaba ekzone gúmor mazé deikké de motto hodún thiañ faiyé. Hítare gúmot mazé de diya ekkana ekkana húñc óiye. Toóu gúmot táibar gorí thiañgín no zagói bóli. Hoddé tam faile motto thiañgín zaibói. Toóu thiañgín dóri táki, thiañgín dóri táiballa. فطمع الدنيا حتى في النوم. Thiañgín olla uthsé na, ham zargói, nuwazor thaim zargói, okto zargói, hé, no uçé de, kiyólla? Uçíle thiañgín zaibói. Tui no uçí hodin tái faribi? Hottún tái faribi? Thiañgín hámaha eri to a foribó. Tam faile thiañgín hoçé zaibói? Balucor tole cúndor gorí lukai erer. Kiyólla? Tam faile faibálla. Tam fai mottor baluc tuli sar, فعلا ما فيش حاجة, héçe thiañgín nái. فيا إخواني، إذا كانوا يحسدوك على رؤيا، إذا كانوا يحسدون وهم إخوة، tará báiyain. ومع الأسف الشديد, hodún maincé hoó de, ítara báiyain Yusuf aláihissalam baade nobi óil, لا، ما كانش حد منهم نبي, honíkiye nobi ói no fare. Kiyólla honíkiye nobi ói no fare de? Allaye Kuranor mazé hoó de tálla. بل بين يوسف عليه السلام وبين موسى honó nobi no accíl. Kiyólla nobi no accíl de yíanor dolil hoçé? Zeéñtte naki uggúa manúic Firaunor hándanottú iman ainné, híbaye hoó de, ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات. Musár age Yusuf accíl, tuáñrare dawot dil. فما زلتم في شك منه. Tuáñra yó Yusufor cókkot tákkila. حتى إذا هلك، أي حتى إذا مات. Zeéñtte naki Yusuf mori giyói, قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. Tóile tuáñra hoiyó de, Yusuf baade honó nobi no aibó. إذن لن يبعث الله من بعده رسولا, kiyólla hoiyé de? لأنه ما كانش حد منهم نبي أصلا. Honó nobi no accíl de hétalla. Fa Yusuf aláihissalam íba ekzon nobi tákkil de, báiyain beggún nobi no accíl. وكذلك, ítara zodi báiyain nobi táai de, keéngorí Yusuf هو الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم keéngorí faijjé? Ítarattú yían silsila yían táai de no ni? Kiyólla zodi Ibrahim nobi, Ibrahimor fua Ishak nobi, Ishakor fua Yakub nobi, Yakubor fua Yusuf zen nobi, báiyain nobi óite buli, هم أيضا أخذوا نفس السلسلة، الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم. ولذلك Yusuf aláihissalam ke háliga silsila yían loiyaré, kiyólla háliga ekzon nobi de hétalla. ولذلك يا معشر الكرام، Allah tabaraka wa taala ye héndilla mumin ólor bútore, sahaba ólor bútore yó ekzonore sifot yían diye, honnán? Hozorot Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu. Tañr baf Abu Kuhafa sahabi, Abu Bakr sahabi, Abu Bakror fua Abdur Rahman sahabi, Abdur Rahmanor fua Muhammad sahabi. Tuáñra honíkiye sual goillé, صحابي ابن صحابي ابن صحابي ابن صحابي، فمن هو؟ Endilla silsila zahabiya honó kiyólla ói no fare? Fua yó sahabi, baf ó sahabi, dada yó sahabi, bafor dada yó sahabi, ziba niki Muhammad ibn Abdur Rahman ibn Abu Bakr ibn Abu Kuhafa. Tóile ya ikhwani, Allah tabaraka wa taala ye añáráre kissa yián fúnar, kissa yián cúru ódde hondilla. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Ikhwani, ya abi mani, ó bazi, ya abi mani. Lekin ta uggúa héçe kiyólla diye, ya aba ti. Ti bái kifaya der, ó mor bazi. Ya Allah. أدب التعامل في القرآن الكريم. Ambiya ókkolor adabor mazé só, hár ekzone fuaindóre keéngorí mataitó, fuainde bafaindóre keéngorí mataitó. Ibrahim aláihissalame hoódde, يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. Ó futuinna, bafe fuaye juab dedde, يا أبت افعل ما تؤمر. Lukman aláihissalame hoódde hondilla, يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. E zagat ó, يا أبت, ya Allah. Ó bazi, añí hábot endilla dekkí, babe hoódde, يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Ikhwani, Allah tabaraka wa taala ye insani tobiyot, sifot, lora sora añáráre beggún zanai der. إذ قال يوسف لأبيه. Yusuf aláihis salame baforé hoór, taban, hodún nam, islami nam, Angaraz loiyaré bodoli félaiye, hodorilla gorí félaiye. Yusuf yíanoré ki banai félaiye ehón? Josef. Josef lekér, zargói. Josef lekí. Caron, aslan be Harun. Musa aláihis salamor bái Harun, ze nam tó aiyér. Te Caron, uggúa esse uggúa zaid gorí diyaré. Ibá aslan Harun lekí, héçe esse uggúa zaid gorí diyaré, Caron banai félaiye. Tóile Mari, Miriyam, asluha Mariyam, héndilla Alan, asluhu Ali, héndilla David, asluhu Daud, in islami nam inottú loiyaré, bodoli todoli diyaré, hodorilla gorí félaiye. Tóile ya ikhwani, إذ قال يوسف لأبيه, baforé hoódde, baforé hoódde, yíanottú ki faida faiyó bái inol? Gúmot dekké, tam fai mottol, beggúnor moddé hoiyé dé né noó, háli ke baforé hoiyé dé. إذ قال يوسف لأبيه, ó bazi, يا أبت, ó bazi, إني رأيت في المنام, añí dekí dé hábor mazé, ó bazi, añí dekí dé, 11 كوكبا, 11wan tara, 11wan zobini tara ól, 11wa tara zindigi inde tara asé ba, zobinor dhílla hon tara ól asé dé, híinoré 11wan zobini tara ól, zobinor dhílla híin hodún ar hodún kawakib. 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Sano, belo, añáre sóida gorédde dekkí. ولذلك يا إخواني, sanodda beloré okkú fúañti dekkíle hábor mazé. San, bel, okkú fúañti hábot dekíle, hóde bel baf, san ma. Kiyólla? Hóde bel ضرورة الحياة. Insánor zoruri zendegi beloré lage, baforé gorom mazé héndilla lage. Héndilla dúijja óile bel endilla gorom de, uor mikká sailé suk zoli zaibói. Héndilla gorom. Bafottú guccá uçíle, bafe hone fuaindólla hotá nohó. Hotá toó hoitó sailé, fiça háito mone hoilé de hotá hoi faribó de bafor loiyaré. Kiyólla? Ful guccá mone kiyór hotá? Bas bafainde hoitó more laijjé de no, ítare do, kengóri laribó baforé. Hotá hoódde, hoódde more laijjé do, ítare lailiyaré. فيا إخواني, gorom, تنظيم الحياة, thiañ fucá, hórca, iín beggúlun bafor zendilla niki belor bicí rucnir dour asé zobinor uore. Amma sanka thánda, raitthíya hoziya goillé kessú nohó, maaré dinthíya raitthíya bonnai goillé, galali goillé, ó zodi maye cóiyaré za. Aró san hondilla, nize baze foór node, belor foór loiyaré zobinor ikká háwel gorí de, belottú foór loi zobinor ikká fargarai de. Maye bafe zefottú thiañ fucá loiyaré fuaindóre modorasar mosruf de, fuaindóre hórca de, gór solaibar thiañ fucá de, beggún lode hontú bafottú loiyaré de de. Tóile yíaño sanin belor foór loiyaré zobinor ikká fargarai der, maye bafottú loiyaré fuaindór ikká fargarai de. Tóile baf loiyaré, ma loiyaré etibar hoóñtte zodi belodda san fúañti deikké de óile, walakin zodi bel háliga deikké de óile, san háliga deikké de óile, ibár mazé mani ar dhilla. Honó uggúa maincé san háliga deikké, au bel háliga deikké, belor mazé bout mani ól aiyér. Ikhwani, hábor tafsir hoóde ibá ajib tafsir. Híba ekzone ekkán hálot loiyaré fottí moto alatul kiyas gorí nofarér. Fottí moto kiyas mani uggúa maincóre biyaraimma, sukkari biyaraimmare ze dabai gín de, dabai hín sukkari nade biyaraimma hái fare né? Hín gura fuainde hái fare né? Hín oinno biyaraimma maincé hái fare né? Nofaré. Tóile fottí ekzonolla ek dhoilla dabai. Yá yó hábot tofsir endilla, fottí ekzonolla ek dhoilla, ek hálot. Tóile bel gáliban baccár alamot, kiyólla kuwot de hétalla. Bele uggúa maincé hoódde hondilla, ekmot aññí hábot dekí de, beloré gandáiye dóijje, kessú dahá nozar, duniyadari añdár ói giyói, tóile keén óibo? Tóile uggúa maincé zodi fusár lorar, hoódde tuáñr hábgan zodi bála ódde óilen, sóiyi de óilen, uggúa musolmanor baccá mori zaibói. Aijja haillar bútore. Hédin baccá Malik Fahad mori giyói. Tóile bel gáliban baccár ikká alamot de, kuwótor ikká alamot de. Héndilla bele ki de? Cúndoijja bowór ikká alamot de. Tóile hár kiyas loiyaré hétolla honó uggúa maincé hábot tofsir goríbar cót híbattú kamil háb fúna foribó, ki ki deikkós, hoçé hoçé zaiyós, keén keén goijjós, bana ettírin aññí bel deikkí yían hoilé, tóile bana ettírin bel yían loi keén gorí ar tofsir goríbou. Walidalik hábor mufassirottú kamil fúna foribó. Raitot deká loiyaré, dinot deká loiyaré forók. Héndilla goromor mousimot deká loiyaré, thándar mousimot deká loi forók. Héndilla araimmaye deká loiyaré, biaraimmaye deká loiyaré forók. Hádis ki hádis ói. Kiyólla ó bái ainol, Rosul sallallahu alaihi wasallame uggúa maincé gúmor mazé, hábor mazé, thénor mazé kaid dekón, hora dekón, yíanoré fosón goijjé, ويعجبني القيد. Tóile hon thénor mazé hora dekón, yían añárar nobiye fosón goijjé. Halla háli. Uggúa manúic biyaram nái, honó sinta nái, honó fercani nái, híbar uore honó mamala nái, honó kes nái, kuçot honó kessú nái. Tóile íba yí thénor mazé kaid deikké, naam, yían mumine deikké de. Lekin biyaram uggúa dhattahánat, híte thénor mazé hora deikké, hoódde alhamdulillah, nobiye hádisor mazé hoiyé, mumine thénor hora deké, mui thénor hora deikké, mui mumin. Tui to dhattahánat fori roiyós, mani zabi goi de, maassalama, tui ar firi nuabi. Héndilla uggúa manúic híba loi kuçor mazé bisar diyé, héçe tar mamala asé, kene ek moto ziter, kene ek moto hoçi zar goi, híte thénor mazé hora deikké, hoódde alhamdulillah, aññí mumin. Nobiye hádisor mazé hoiyé de, ويعجبني القيد. Tóile ويعجبني القيد, zagói, maassalama. Walidalik hálot loiyaré beci hotá. Hábot tofsir hálot sára honikka gorí nofaré, kamil fura sáf lage. Tóile hétolla ó bái ainol, ó murobbi ól, mon zakka tofsiró gorí nofaré, hábot tofsirolla dolil lage, hábot tofsirolla ertebat lage, hábot tofsirolla alamot lage, hábot tofsir zeñte goré de no, zetunot zetunot goríbo de no. هذا قفل، انت Tóile ya ikhwani lahizu, hábot tofsir zattar ham no, zeéte kiyas gorí nofarí. Aññí tuáñre hon belor mazé baccár ikká alamot de hoiyí, cúndoijja uggúa bowór alamot de hoiyí, tóile tuñí yíanor mazé kiyas kamil nogoijjó, aró hoto dhilla alamat ól aiyé. Amma san zodi háli giyé óile, cuful aks, san zodi háli giyé óile, kiyór ikká alamot de, uggúa bála maincór ikká alamot de. Gáliban sane bála maincór ikká alamot de. Hétolla Hozorot Abdullah ibn Abbase ek moto hábot deké de, san asmanottú háñriyaré nisor ikká lamer gái, lamer gái, lamer gái, ilen zobinor kinare óiyen, fura zobin sanor foór loiyaré foór óigiyé. Tóile zeéte niki Rosul sallallahu alaihi wasallamore buzáiye, "Ya Rosulallah, aññí ekkán endilla háb dekkí." Hondilla háb? Sannán aññí laimme gái, lamiyaré ilen kinara agiyói, fura zobin foór óigiyói, sanor foór loiyaré. Tóile hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame, "Yabna Abbas, íba tuáñr sasato bái." Tuáñr sasato bái mani Rosulallah sallallahu alaihi wasallame nizor hoódde íba añár no hoói ki hoiyé, íba tuáñr sasato bái eri. "ذاك ابن عمك يا ابن عباس", íba tuáñr sasato bái. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozrot Sofiyare cádi goriyaré kualor mazé fáça deikké, to kual ká fáça, tóile sual goijjé ar. Sofiya toban Khaibaror lorair mazé Yohúdi Sallam ibne Abil Huqaiqor bou deikkíl, híde zedde niki loráir mazé hótom ói giyé goi, hálak ói giyé goi, loráir furai baade, Khaibar yián zedde niki musolmanolla fotá óiye, fotá ói baade, Khaibaror manúic ziín niki dóra háiye, héçe gonimot borat ói giyé goi, héçe Sofiya yó dóra háiye, tóile Sofiyare Rosul sallallahu alaihi wasallame cádi goijjé. Tóile kualor fáça yián ki fusár leerar? Hoódde aññí dui tin din age hábot deikkí dé, hoek din age hábot deikkí dé, asmanottú san yián hári giyé. Tóile hábot tafsir ahyanan musolmane yó gorí fare, ahyanan geir musolmane yó gorí fare. Tóile uaine buzor corot. Tóile hone asmanottú háñriyére lamer gái, lamer gái, lamer gái. Zeto hémmikka lamer eto gura ór, okkore añár górot góille gái. Tóile añár gór salfáñçi zeto niki góille gái. Aññí tam faiyír ar añár zamaire buzáiyi, Sallam ibne Abil Huqaiqore zeto niki buzáiyi, añár zamaiye guccá goríyére añáre guccá mari ekkore kual fáçi félai di. Hoódde añára laráit, larái furok, toré aññí deháiyum. تتمنين ذلك الذي بالمدينة؟ Hoódde Modinar mazé Muhámmad uggúa nobi dawot gorédde, hítare biya goitté mone hoó niki añáre bad di félaiyére? Hoódde aññí larái furok, baade tuáñre deháiyum. فكان تفسيره صحيح, tafsir barabor ítar, híte kafer óilok, híte tafsir barabor. Abu Zahil yó héndilla uggúa tafsir goijjé de, ajib tafsir. Rosul sallallahu alaihi wasallamor fú. Honnúa Atika, tañí ekkán háb deikké, háb deikké de hondilla, uggúa cíl Mokkar uoror faárot gorgoraiyére lem Beitullar kinara aiccé, baade fáçi giyói, guri guri óiyaré, zora zora itar górot, itar górot, itar górot, hozzonor górot góille. Tam faiyérar Abbasore buzáiyen, Abbase zaiyére haré hoiyé goi, Walid ibne Utbare hoiyé goi, Hindar bái Walidore hoiyén. Hoiyé de hoiyé, aré ki hoiyé, honíkkar no hoicén hoiyé. Honíkkar no hoité hoiyé de agagura hoói di félaiye. Abu Zahillare hoói di félaiye goi. Tóile Abbase tuwaf gorér de somot, Abu Zahille aiyér guzorér. Tóile Abbase hoóde engori guzorór ká? Hoóde, يا بني هاشم، ألا يكفي أن يتنبأ رجالكم حتى تتنبأ نساؤكم؟ Tuáñrar beçain de nobuwot dawot gorér dine no kular denen, tuáñrar maiyafuain dóddiyo nobuwot dawa gorá forer. Abbase hoóde keén óiye der? Hoóde tuáñr boine ekkán ruya deikké, háb deikké. Tuáñr boine keén hoódde hoói faróne, hoóde keén hoódde? Añáre bóle tin din baade hone haçi félaibó de. Añáre tin din baade haçibó de beça íba honnúa? Añára Mokkattú baári zaiyum bóle tin din baade mootot añáráre maribó de íba honnúa? Añáre haçon, Utbare haçon, Walidore haçon, Caibare haçon, folana dosana, ín Mokkar beluwan ól, ínore haçibó de íba honnúa? Tuáñr báifute ha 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 gorí añciyare giyé goi. Tin din baade fi'lan ítara mootor mazé neille Bodoror larait ín beggún haça háiye, zínor nam zaiye beggún haça háiye. Ízon Abu Zahil de mufassir né? Bála mufassir. Barabor tafsir goijjé de. Híte yó, hítar fúañti asé de íno. Walidhalik, tafsiror mazé ikhwani ki lage? Buz, beci buz lage. Ekzone iyót korib Husainiya baade Malakan zaga zobin besé diyala. El kalam de takriban 8 bosór de. Zedde niki zaga zobin hurus tul maincé zaga kinto zailiyala, 8 bosór, 10 bosór diyala. Hín manúic hondilla, manúic sille siran zafan, 8 bosór, 10 bosór, takriban eddur thaimot. Tóile ekzonore ekkán hóoc deháiyen, hóoc dhoóñr, héçe bútore kua asé duwá tinnúa, ek zomanar mazé bóle hóoc yían bagiza dákkil. Tóile hoódde yían kinibi nen, tará tinnúa manúic ki. Iín tinúa añárar maincór bútore, sóo bái enol hare hone besi félar. Tinúa fúañijja ól. Tóile tará tinnúa giyé añárar koumor bútore, kinibi nen, ói kiniyum. Hodún di kinibi? Edún di arin. Ar bún di, 5000 tiya ar bún di. Hoódde añáre ki istikhara goríbolla jaiz di. Wa hada waqi. Tóile istikhara goittó aiccí, gúmor mazé dekér, taban istikhara goillé gúmor mazé dekón corot no. Walakin toó deké hodún maincé, ahyanan hodúne deké ar hodúne no deké. Tóile íte dekér de gúmor mazé, yían hóoc, yían mazra, yían kamil ki ek zahaf. Háfolla eçe manúic then di no fare, ek zahaf. Íte binna tam faiye, tam faiyore, fúañijjare buzáiye, dos, dustó, ibá gustó, hañddi, nola, fañs, ítare buzáiye. Hoódde endilla háf deikkí de aññí, dhor laiggé añáttu kuare. Tóile ókanan hoiyén, zaré buzáiye, híte ekzonottú fusár loi saiyén. Yíanor tafsir hondilla tafsir goijjé, dilor mazé rakí di. Tóile ute ze niki istikhara goijjé, hítattú dile dorfot dorfot gorér. Tóile zaiyére hoódde hondilla, boddhiyaware hoódde zobinwalaré, añár thiañre ar bún firai di féla, aññí tor zaga no loiyum. Hoódde endilla aññí ar bún firai no diyum. Toi añár thiañ, hoódde aññí no besi táki goi tolla, zobin ar gúa aile tor thiañ tore di félaiyum, aññí tor hók no háiyum. Zobin ar gúa aiccé, Ítare matá, ítar thiañ ítare di félaiyé. Tóile Zebun areggúa loiyaré táki giyói. Bout bosór baade ítara tin zon tákkil dé, entú dui zon dola óiye. Ekzon hoçé giyói mocgul. Hoddé ar moto zai na Husainiyar mazé. Yá zaga zobin thánda óiye, yumkin hosta óibo. En hoi zobin kinto giyé, ó boddi uore lot faiyé. Hoó tuáñra no aiyó ké, tuáñrar fuañijja hámica aiyé, tuáñra ké no aiyó? Hoó añárar fuañijja hoçé? Hoó de sóne eçé bútore ete keti yián kinné de no ni? Zattú fusár loil. Añí endilla hábot dekí, tofsir ki fusár loil. Íte kini félai diya. Zebun areggúa ibá ítiya. Fuañijjare fuañijja besi félai di. Dorza baijjé ar neille honnúa? Moloi uwa bere uzur gua ni matura uwa, luta kiyé ar ki beci hadiba? Toi tui ki ettór ham goijjós? Hoó de tuñí háfor mazé deikkó de, beggún háf hoiyé de no ni? Háfor nam ki nam Arobir mazé? Suban. Toi ar ki nam? Hoó de Hanac. Ar ki nam? Hoó de Háiya. Tóile zobin yián ziyañta az. Dana dibar fúañti fúañti, innal arda hayya. Zinda zobin yián. Dana dibar fúañti fúañti fuçibo. Wa fi'lan, yattu héçe hoto dhoilla, hoto dhoilla ide zurai félaiye, héçe hoto dhoilla dana di félaiye, gula gala háli giyói. Tóile en zobin tui no olot de añí ki goittám? Toi tuáñre in cíkaiyé hone? Hoó de añí eggúa mufassirottú fusár loi añáre buzáiye. Toi añáre buzá no foittó na, tuáñr fuañijja nai, thiañ foicár mazé honó fuañijja nai. Thiañ foicát honó fuañijja nai. Walidhalik, ikhwani, tafsir ajib. Al-Walid, Marwan ibn al-Hakam, Marwan ibn al-Hakam e hábot deké de, Modina Córifor mazé ibá gúm. Gúmottú góttu neille, hábot a, Mosjide Háramot goille, ile mehrabot asé, nobir mehrabor mazé. Mohón nobir mehrabolla aiyé maincé hoijja gorér, bekuf ókkole nobi honnót nomás foitté no siné de hétolla. Tóile añára nobir mehrabot nomás foijjum né hoijja gorér. Nobir mehrab honnán hoi faro né, kúla asé de yián no. Honíkka zodi Modina Córif zailé, nobir mehrabot nomás foitté mone hoilé, kúl ziyán niki asé yián nobir mehrab no. Toi nobir mehrab honnán, kúlot dake endilla microfón diyé diya, endilla ekkán dhebal nai, dhoóñr ekkán dhebal yiánore bolat gorai diyé. Ei yián Rosul sallallahu alaihi wasallamor mehrab. Yiánor mazé manúic no aiyé mane ókkore bolat diyaré giya de gúri félaiye. Toi yián kúla asé dake, mehrabor dake yián, mehrabor bazaiya. Tóile yián nomás fore goi. Tóile ítara lekíyo diyé, dake ziyán niki dhebal asé yiánot, "Haza mihrabu Rasulillah" lekíyo diyé. Lekin íte buzé de yián tare. Tóile yián za kúlot gole goi, "La, haza mihrabu Rasulillah" dhebal yián. Ziyán niki hon bon gorí di félaiye tamaman halas. Tóile hon mihrabu Rasulillah mazé aiyóre ki goijjé Marwan ibn al-Hakame? Onora aib no goijjó, malic, mesalolla hobor dain no hoitam. Íte cúndor gorí fecáb gorí di félaiye, ki nelai, lai nelai dim fecáb gorí félaiye. Hoçé? Rosul sallallahu alaihi wasallamor mehrabot. Ó bái, ítarattú ar gúm no aiyé, tham faiyóre, gír gír hoilla háfer. Añí ettór beiman ké óiyi, añí ettór darmic ké óiyi, nobir mehrabor mazé aiyóre añí fecáb gorí di de. Aró hondilla hálot thiyar mazé. Thiyar mazé añí fecáb gorí di félaiyi. Tóile besara nai de gúm no aiyér. Binna zettá niki óiye, fozoror baade óiye, Said ibn al-Musayyibor hotágan buzáiye. Fusár loiye de, hon thaimor mazé fecáb goijjó? Hoó de raitor ahérit. Hon hálot thiyat? Fecáb hoikká goijjó? Hoó de kiblar ikká. Hon zaga hoçé foijjé? Mehrabot, nobi sóidat foijjé zaga yiánot. Dekkó né tafsilat fusár lo fore. Tóile kúc hóbori lo. Kiyór kúc hóbori? Tuáñr nosolottú Allaye endilla fuain bair goríbo de, zine fura zobinor uore hókumot goríbo, badcáhi goríbo, kiyadot goríbo. Ya Allah. Añí dekkí de hondilla duk, hondilla ferecani lager añáttu, tóile endilla kar, hoó de nobiye sóidat aijjé de zaga yián, mahallul kiyada, fura zobinor uore sordari gore de zaga yián. Tóile tuáñr zettá niki hendilla dekkó, tóile tuáñr nosolottú, wa fi'lan híbar nosolottú. Abdul Malik bin Marwan bari, Abdul Malikor fua sarigua, Al Walid, Sulaiman, Yazid, Hisham, sarigua fua fura zobinor uore hókumot goijjé. Zendilla niki tafsir goijjé hendilla. Walidhalik ya ikhwani, tafsir buzta fore. Manúic uggúa hábot deké de hondilla, íte noya noya biya goijjé, añárar dilla mikká buduri cída manúic tákkil óibo. Íte hábot deké de, bouwar uggúa fagarai suar diyé. Dhas gorí suar uggúa diyé, 5 mac, 6 mac baade biya gorí, suar uggúa diyé, tham fai giyé goi íte. Tham fai baade besara nai de ar gúm no aiyér. Hátai sar, sáde bou gúm, hoó de alhamdulillah. Gúmor mazé maijjé de suar íba. Sedonot no, sedonot maille more keén gorí féla hoi no fari. Táki ói raittiya, gúm no aiyér de. Fozoror baade óiyerar Hozrot Said ibn al-Musayyib ottu fusár lor, añí ekkán háb dekkí, beci dhor lager. Ki dekkós? Bor uggwá fañs thíka suwat di. Den hañse diyos né bañse diyos? Hon thaimot diyos, hotúnot diyos, hon woktór mazé diyos? Tóile zettó niki buzáiye, hoódde, "Ebcir, kúcxobori lo." Kiyór kúcxobori? Hoódde, "Tuáñr bou ocóm, tuáñr bouwor feçor mazé Allaye tuáñlla morot fua uggwá diyé." Hoódde, "Tuñí keéngorí hoi faro?" Hoódde, Allaye Kuranot hoódde, "Fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim." Qalu, bocárot diyé firista ókkole, "Alhamdulillah, morot fuar bocárot diyé." Tóile hoódde zaiyóre suwar ar uggwá digói, setonor mazé duk gore zoikka óban. Hoódde, "Bazi, yián no goris. Zoikka no óibo, asli hoódde zaibi." ولذلك hábor tafsir irtibat ajib. Huna ya ma'shar al-kiram, añára muúntu zaigói aró. Asól moza baki táki giyói. Kissot Yusuf aláihis salatu wassalamor. Tóile Yusuf aláihis salatu wassalamor cúru yián, ekké muúmikká zai, muúmikká zairar fuainde bafottú hol gorí fuaibáre keéngorí neelai félaiyé. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Ó bazi, añár báibaré añárar fúañti tuñí biccác kiyá no goró? Añárar fúañti neilto do na, kálaibo diri. Héen hoói baforé bóñt di fuaibá loi neillói. Neili baade hítarattú za gorá foré tá gorí félaiyé. Baforé aiyóre buzár gaide hondilla, إنا ذهبنا نستبق. Añára duñra duñri dilam. Ikhwani, hotá yó keén mozar hotá dekkó né? Hátta tobrir odda, hátta juab odda hondilla. Añára duñra duñri kálaiyín hoiyé, dhangula kálaiyín no hoó, zobana moti fara dhangula no accíl. Dudu kálailám en no hoó, óte fare no accíl, oinno kála óile no accíl nen. Laçum kálaiyí en no hoó, wa innama nastabiq, kiyólla nastabiq? Añí lamba wazuló duñri farim nen, duñrile ki gorá foribó? Lamba wazó kúli arano foribó. Lamba wazó kúli aijjí, ba duñriyum den, zaga en tuli di uçuwa, zaga hoddi ana foribó. Aró ki gorá foribó? Duñra dite fissá sai fare ne, kulthi hái no foribó. Tóile hétolla hoódde inna zahabna nastabiq. Tóile nastabiqor foóila faida, añára hoórgin beggún kúli aijjí. Dui lombóror faida bicí lamba duñijjí. Tin lombóror faida thenní neri tamrin duñra híba. Tóile sair lombóror faida óiye de, zibá niki norom, hítattu bazu ínoré sóola no foribó, edún hoór bazu eriyaré beggún gilógoi, suraiya bazu beggún noli zabogói. Tóile sóolibolla haré di añára norom goré di. Hétolla bage hái faijjé de, noóile hái no faittó. Ya Allah, hatta fit tabrir shayatin. El mushkila ek zagat imame foredde, wa hada min al akhta ash shai'a, bicí golot ól, yani baaz maincé Kuran foribar somot ekkana saiyó na, aijjó aiyór mosjid ekkana mazé imam uggwá forer, sawtu jamil, walakin khata. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khata wala la? إيش رب العالمين؟ فين القلقلة في اللام؟ إيش القلقلة الجديدة هذه؟ Hontú ainní qalqala fil lam? الرحمن الرحيم. إيش النون الخفية هذه داخل الرحمن؟ Hína zai ehón mosjidor mazé honi fari. Walakin ya ikhwani, rakkizu, foribar cót. Tóile ite foredde, إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله. Allah, Allah. Iyanor mani ki hoi faro né? Hoó de ó bazi, añára duñra duñri dine, añárar hoor suwar gín Yusufore de dine, lekin Yusufe añárar hoor gín hái felaiyé. Yusufottú bisar gín loi do añárar. Ítar forar mani héndilla, hítar niyot mahilla nai diri. وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله. إذن يوسف أكل المتاع. هذه ليس, in héndilla ken foraiba? Ó bái, hoçé zor ikká aiyó. يوسف ما أكل المتاع, ítar en hoitó sadde, Yusufore baga hái felaiyé. هذا مثل واحد يقرأ جنات تجري ويوقف. جنات تجري؟ لا، ما تجري الجنات، وإنما تجري من تحتها الأنهار. إيش جنات تجري؟ Jannot duñrer. لا، ما تجريش. ولذلك ركز. وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Ó bazi, tuñí añárar biccác nogoríba de hoói fari, toóu hoóidde añára. Tuñí de biccác nogoríba, toóu fúno. Toi muúmikká aró zai. Yusuf alaihissalamore kuat félai diyé, kuattú loiyaré ar hodún maincé loigiyói. Allaye hoódde hondilla, subhanallah, ajib, kua íba ajib. Al-jub loiyaré bi'ir loiyaré forok. Jub kiyóre hoó, bi'ir kiyóre hoó? Bi'ir hoóde óibo enol kua endilla, direct kul mur kua. Kul mur. Ibáre hoóde bi'ir. Uottú sailé raitot dahá no zailé dinor mazé faní dahá za. Asé náki nái dahá za. Jub hoóde íba endilla no. Jub hoóde íba hondilla, híba bifi'le tabi'a óiye de, insáne goré de no. Tóile íba kul mur, lekin beha sura. Ikká giyói beha, ikká giyói entú lami dami le bout murot zaiyóre faní. Tóile uottú sailé kessú dahá no za. Tóile íba, ibáre hoóde jub. Hétolla zaiyóre ítara jubot félai diyé, jubor mazé táke félai dile fore. Tóile añáttu ze hon mazé eçé thiañ fucá asé, lekin añí dekír ni? No dekír de no ni? Kazalik jub íba endilla de kul, saiyóre jubot félai diyé de. ولذلك وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشراي هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. Tuille báiyain de aiyóre hoódde, añárar gulam de aiyé goi de, añára tuaidde bout dinor. Tóile arek musibot. Yá gulam buli hoói besi félaiye. Ze góror mazé loi zaiyé, hé góror mazé zibá niki maiyafua asé, Yusuf alaihissalamor fisali foijjé. Yusuf ehón hoccá, jawan, no sine de farat, oinno farat, oinno zagat. Tóile añí zeén mone hoó gorí fariyum, la, hé no goré, Allah tabaraka wa taalare dhoraiyum. Tóile farar manúic beggún ne hotá yián hoó hoói gorér. Allaye hoódde, وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Ikhwani ajib. Farailla ól beggúne hoódde, Azizor bou ibá, toban baáz maincé hoódde ibár nam Zulaikha, hoóni fari añí Zulaikha náki Kekha. Kiyólla? ما سمعناش في الحديث إن اسمها زليخة، ولا ثبت لنا بالنقل الصحيح إن اسمها زليخة. Lekin Zulaikha soli zargói, Zulaikha, Zulaikha, Zulaikha. ولكن ما في دليل ثابت على أن اسمها Zulaikha. Hontú aine nam yián añí hoói no farim. Zeén niki añárar hodún maincé, ezzone hoóde tái yián noóile maincé ainné hontú. Maincé hoóde yián, 10 zone hoóde yián oneggán sóiyi ói zagói. Onen, 10 zone no, tuáñra 100 zone hoóde ekkán hotá aní ki? Adame jonnotor mazé gula no háito háil diba, háiye diba ki? Ki gula diba? إنه شجرة الغندوم. Kuran mazé asé bóla, ولا تقربا شجرة الغندوم فتكونا من الظالمين. Fi gundum gula no fúno onora, 100 zon no, guñça Mokka thiya, Modina thiya, Saudi Arab thiya, India thiya, beggúne hoó gundum gula háiye. لكن أين الدليل؟ ما في ولا حديث واحد. Ar gundum gula zetará niki hoór, hítarattú hámaha Arabir mazé íba ki nam asé, hámaha boyan diya foribó. Kiyólla gundum yián to nobi hádisor mazé no hoó, Allaye Kuranot no hoó. To gundum gula íba Arabir mazé ki? Faiyós hoóre diba gundum gula, ki añáre dahá dise? نفس الكلام، زليخة، ما شفنا أن اسمها زليخة، لكن الناس أشاعوا على أنها زليخة، كلام الناس. Tóile hon farailla ókkole beggúne hoódde, añárar Azizor bou e fua ibálla diwana óigiyoi. قد شغفها حبا. أولا، Misiror mazé hé woktot bana uggúa maiyafua ibá yén oinno fuaindóre burai niyote saiyóre biraito saádde bana uggúa maiyafua ibá náki fura maiyafuain Misiror mazé aró hozzon asé endilla. Toi uggúa maiyafuar uore kiyá ete hotá hoiyén? Lianna ibá mochúr maiyafua dua. Añárar koumor bútore zibá mochúr beci, hítar uore bonnai beci. Kiyólla mochúr beci de étolla. Zeddin maincé beci siner, hítar bonnai gorón mani ki? Matá dóri hotá hon mani ki? Mui uggúa matá. Añáre kessú tarif goró na. Añí zodi aré manúic siné de mochúr maincór bonnai no goillé, añáre hone sinibó? Toi añí zodi mochúr manúic uggúa sai aré bonnai gorí galali gorí fari de óile, folana manúic uggúaye itar bonnai goijjé en hoilé, yá, tui uggúa manúic óiye de óile ni. Tóile نظرة الناس عجيبة. ولذلك امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه لأنها مشهورة، والمشاهير يجب أن يتحملوا ضريبة الشهرة. Tóile ó báiyain ól, hoddúr zaiyén, thaim fúrai zaiyégói. لسه في وقت كمان، خلص. Há? Tóile ehón maincé en hoór, e maiyafua íbaye, oinno farar maiyafuainor hotá hoódin beggún ainné, ainiyaré bóu garaiyé. Tóile Yusuf alaihissalamoré hoódde hondilla, وقالت اخرج عليهن. Ikhwani Kurani, Yusufor sura ibát incállah fottí ayar modde añára ekkán ekkán girá kúliyum. Aijja girá ibá kúli. Honnó? فلما سمعت بمكرهن. Zeéñtte niki Misiror Azizor bouwe ítarar holaholi hotá iín fúinni. Dekkó né, maiyafuaindór hól maiyafuainde buzí. Luwar bor luwaye cói fare, molore moloye buzí. Maiyafuaindóre maiyafuainde buzí. Maiyafuainde eén kiyólla hoódde, Misiror Azizor bou ibá fool ói giyói, uggúa tará goór fuar lói diwana ói zagói fore né. Mani ki, taráttu saite mone hoó fuaibá óite fare bicí cúndor falla. Endilla ibá eén fool kóiye. Hámaha bicí cúndor óibo. Toi maiyafuain cúndor olla fool. Maiyafuaindóre bazaror mazé loizailé diyán hotá nohoibá. Ekkán diki ibá mudil ahér ibá buli nohoibá. Ibá mudil ahér ibá hoilé hámaha loibó. Ibá mone hoilé foñsa ók, ibá ahér mudil ibá hámaha loibó. Arekkán hotá, monga diba, bicí monga buli monga siz dahá nodiba. Tará aholor mazé zeto monga, heto bála. Hétolla baáz maincé ki goré? Asól ibáre 10 tiañ hoilé nokol ibá 50 tiañ hoó. Kiyólla? Tor ibá nokol ibá ki 40 tiañ hoilé donan hoibó de. Kiyólla? عقلهم كده. كل ما كان غالي، كل ما كان أحسن. كل ما كان آخر موديل، أيوه، هذا اللي نبغاه. Ahole héndilla de. Walidalik, itará ehón hoódde, fua ibár ki saliga foijjé, tóile tarár dilor mazé ki asé, óite fare fua ibá bicí cúndor falla, añára ekkána sai faittám. Tóile maiyafua ibá buijjé. Buzí tará beggúnoré dawot di. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن. Dawot diyé. وأعتدت لهن متكئا. Boibolla beggúnolla zagaiyó di. Hánaiyó diyé, suriyó diyé, gulagalaiyó diyé. Tóile maiyafua ibá hoçé giyé? Ikhwani, maiyafua hoçé hoó fare okto ibát. Maiyafuaindór fúañti boccíl ibá, foila fúañti ókkolor fúañti boccíl. Yusuf alaihissalamoré arek zagat raikké. Ibá, zibáre niki maincé Zulaiha buli hoór ibá, maiyafuain inor mazóttu neeli Yusuf asé de yíanot giyói. Híba baáre tákiyaré hoódde Yusuforé, tuñí zo héçe. وقالت ادخل, mani gol gái. اخرج, mani zo. Aññí zodi tuáñre yiántu de aiyóre zo hoóidde óile, tóile aññí bútore tuáñre ikká zaito hoóidde. Golo gái mani baáte tuñí eçé aiyó, aññí así de eçé aiyó. هذا كلام فرق, añárar hotár mazé. وقالت اخرج عليهن, neelo. Tóile ibá yíanot nai. Saibólla, tará keén keén goré de. Aññí yó boi tákile, hítara óite fare añálla buli ar ehem ehem gorí boi táibo. Honó horkot no deháibo. Aññí no táki ar sai. وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن. قطعن mani Arabir mazé suriyan, dóriyan, honikkár át dóro né, mor át tanká deháiti, mane honikkár át. Halas? قطع mani suri loi ek haça di, ibáre hoó de قطع. إيش معنى قطع؟ قطع mani ek haça di, arek haça di, arek haça di, arek haça di, dir, loir, dir, بدون إحساس. يا الله، أي جمال كان يوسف عليه السلام فيه. Hondilla cúndor de kelle Yusuf alaihissalam. إذا كان يوسف عليه السلام endilla cúndor de óile, فكيف يكون أبونا آدم عليه السلام؟ Añárar baf Adam hondilla dekkíl. Kiyólla Yusuf Adamor eddók cúndor faiyé de, honó kullí cúndor eddók faiyé de no. Adamoré Allaye nizor mukaddas háte foida goijjé, tóile Adam hondilla cúndor óibo. Walidalik manúic jonnotor mazé dahél óibo de Adamor surot loiyaré, hon Yusufor surot loiyaré no. Hatta Yusuf yakhud Adamor surot. Lianna Adam ajmal. وقالت اخرج عليهن. Nelo, bairo, zo, zai, hára cúru. Tóile hoódde, monot asé né? Añár hotá hoóila de, mor át 300, mui kessú no goróm, tuáñr át 300. Keéne? Tóile beggúne hoto dhoilla hotá ól hoór. Hé woktot Yusuf aleihissalame foranoré basaibálla hoódde hondilla, رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. Ó Allah, ziyólot félo, toi ítarar holot no félaiyó. Ó Allah, ziyól e maiyafuaindór holottú nora rahámot. Maiyafuaindór hol ziyólottú nora musibot, fi'lan. Hotágan cúndor de hoiyé. Walakin zodi eén hoóide, ó Allah, ziyólottú basailó, ítarar holottú basailó, Allah yían goittó. Ó Allah, ziyólot félo, toi maiyafuaindór holot no félaiyó. Tóile ziyólot foijjé. Bout bosór ziyólot táikkil. Baccáye háb deikké, hábot dekíyaré baáre aiyér. Yusuf alaihissalamor zodi niki baáre de hoiyé, hoóde na. Age bisar yián ó foribó. Ze ziyólot añáre bisar sára dil. Hétolla hoóde uggúa maincé, hoóde folana decór bisaror biccác no goijjó. Folana dec ze dece boggo. Kiyólla? Hoóde Yusuf alaihissalamor zobana loi tarár decór mazé bisar nái. Mozlumoré ziyólot di félaiyé, hé zobana loi diyaré modrub ítarar decór bisarin, ei decór haziinor honó dam nái. Tóile ikhwani, Yusuf alaihissalam hoóde bisar yián age ó foribó. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. Tóile maiyafuaye hédin gobá dedde hondilla, añí bíraito sailam de Yusuf háñsa, Yusufor honó duc nái. Tóile Yusuf alaihissalam háñsa, Yusufor honó duc nái. Yusuf alaihissalamor Allaye Misiror kursir mazé, baccár kursir mazé, Azize Misiror mazé búa goráiye. Tóile ehón fura duniyair mazé kahat aigiyé goi, manúic ól aiyér Misirottu kessú hána loiyaré zaibálla, Misiror mazé háraj asé, oinno decór mazé nái, Misiror mazé hána asé, wokto ibát oinno decór mazé nái. Misiror mazé e fua ibá foóñiccé goi Allah tabaraka wa taalar amor loiyaré, hókum loiyaré, tóile endilla háb yián dekón, hábor tofsir yián ón, yián Allah tabaraka wa taalar hékmot, manúic ól ín basibálla. Tóile báiyain aiccé. Báiyaindóre Yusuf alaihissalame sinné, hítara no siné. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. Nekab dito de beci cúndor de hétolla no. Nekab dito de yián honó sabut no. Yusuf alaihissalame nekab no dito, forda don morotfuaindór uore no, forda don maiyafuaindór uore. Hétolla morotfua uggúa mori zailoi, baaz maincé bouwore saito no de, hoóde ba mori giyói, forda báñgi giyói, nekab báñgi giyói. Al-garib ne nekab báñgi giyói, tará ki hoóde jonnotor mazé honikka biya no goille jonnotor mazé ar mot añáre fabi. Toi nekab báñgi giyói, nekab hone dibo tuáñre jonnotor mazé? Tóile nekab moto jonnotor mazé añáre fabi. Faya ikhwani, la, héndilla zulum no goijjó. Morotfua zodi mori giyói de óile, morotfua mori giyói de óile, egana guccír maiyafuain baade, farailla maiyafuain de, jiranor maiyafuain de, saito saádde óile, hítara yó sai fare, ek córotor mazé. Córot ki? Fitna no de óile, wa, wa, uzor de óile, fitna goredde óile, bilak goredde óile, egana idda sai no fare. Kiyólla no fare de? Fitna de bilak olla, hono morotfuar uore forda asé de tolla no. Morotfuar muk, añára morotfuain rasta fura añçibar somot forda diyaré añçi nengori aré, naki durot añçi de? Tóile zindar mazé tuáñr ze hókum, moronor baade yó tuáñr e hókum. Morotfua híbare zendilla maiyafuain de ók sai fare, la muckila. Toi maiyafua moille ke, Maiyafua moille maháram baade oinno maincé sai no fare. Hássatan zamaire mana no goijjó, baáz maincé zamaiware saito no de. Hítarattú feṭ beci fure. Kiyólla hoó de tuáñr neká furai giyé goi. يا إخواني، إيش الغلط العجيب ده؟ إيش الغلط؟ Zamai mori giyé goi, bou mori giyé, idda no táke, toi neká furai dile idda ká asé? Ar zamaittú bouwalla zeéngorí furibó, bouwottu zamailla zeéngorí furibó, oinno maincóttu furibó ni? يا إخواني, behañsura no goijjó. Hozorot Fátima radiyallahu anha, tañí wofát óiye ar gusól hone goráiye de hoi faro né? Gusól hone diyé de? Aliye diyé de. Zamaiye gusól gorón aula hók. Kiyólla? Zamailla bou hálal de hétolla. Zamaiye ziyántu sai yíantu sáf gorí yar gusól gorá faribó de hétolla. Baár uggwá manúic óile, maiyafuain óile dá, hár ciz sai no faribó, hár zaga sai no faribó, cúndor gorí gorá no farir. Zamaiye gusól gorá zane de óile, bouwore zamaiye gusól gorón aula. Héndilla maiyafuaye gusól gorá zane de óile, zamaire gusól gorón aula. Bála beci, hók beci. Hétolla Hozorot Abu Bokkor zeddin niki wofát óiye, Abu Bokkorore gusól gorá de hone? Asma bintu Umays bouwe. Kiyólla? Zamaire bouwe, bouwore zamai, tará ekzonolla ekzon hálal Allar hókum loiyaré. Tóile ítara ekzonore ekzone gusól gorón nan aula beci. Tóile Hozorot Ali ibne Abi Talib mosala no buzó de óile, tuñí buijjó de óile, tóile tuñí Alittú nora boro alem óiye de óile, tuáñre mana foredde na tó. Ziíne niki maiyafua mori giyói, zamai mori giyói, maiyafua mori giyói, ekzonore ekzon saito no de. Kiyólla? Mana. Gusól gorá faijjé de, sai kene faitto? فيا إخواني، لا تفتوا في دين الله بغير علم. Tóile ehón ikhwani, Yusuf alaihissalame nekab no dito, toi no sine ká bái ainde, diyan cizolla no sine de. Awwal ciz óiye de añára besi félai de gulam. Gulam uggwá aiyóre baccár kursi mazé keéngorí boibó gán arekkán hoó na. Ítarar aholor mazé yián no dóre. Tuáñrar aholor mazé yián dóribo né? Uggwá manúic besi félai de añára gulam. Ehón añára bout bosór baade aiccí, saidde manúic íba ki Misiror baccár kursi mazé. Edú manúic íbar muúntu íba ibarat gorédde, hána rizik beggún. Tui íba to gulam de ki? Añára besi félai diba. هذا أولا. Dui lomborot, besi féladde oktot musó no uçé, dari no uçé. Gura. Hoto zon gura dade sura saliba aini kiyan ho. Kiyólla? Ite musé dari ar dhilla ói giyói. Morot fuá na musé dari ar dhilla ói zargói. Hoto zer fuain odda gura dade sura loiyaré dhoóñr óiye. Háti fán ói giyói, macállah, bormil ói giyói. Tóile gura dade sura loiyaré, ibá sura loiyaré fuán gorí fare né? لا يمكن. ولذلك ítara Yusuf alaihissalamore besi félai de okto íba loi, e okto íba loi beci forok. Hétolla no sine de, hono nekab diye de hétolla no. Baaz maincé keéngorí honi fari cúndorolla bóli nekab diye de. Lesh nekab ká diya forer? Manúic yó dale bóli anto ar no loitto de. Ikhwani, uggwá maincóttu feñçottú nora kessúre bec ador no lage, feñçolla bóli ni hoto hoijja ói zargói de. Yót aiccé de feñçor mazé, feñçorín dibálla. Loi baade feñçorín age foóñsai di baade saidde Hozorot Yusuf alaihissalamore. Tóile ya ikhwani, daiman foila motto halas suk tuk thík ói giyói, baade aada ói giyói, aada ói zaile goi halas ar eddur giya nai. Zeén niki Mokkar baáror manúic ziín niki asé, ítara hoó de añára Mokka Córif óitam, fottí ekdin dui okto óile nuáz héramor mazé foittám. Mokkat asé de guñça bosóror mazé de nuáz héramot foribálla. Fottí haftar mazé uggwá umra goittám, ar zone hoó de fottí din umra goittám, Mokkat dáke, héramot dáke, Beitullah dáke dái faittám, fottí haftat umra homor mazé. Tóile tuñí umra hoótte goró, 2 bosór yá umra goittó no zaidde. Ruzar mazé, ruza aile ki hoó? Hoó de alaisa shartan en hoó. Ruza zaile ki hoó? Ruzar mazé gorim umra. Kiyólla? Umra mazé, ruzat goríle umra nobir fúañti hóz goijjé fán suwab. Ruza aile edún baad cóttu maincé edún thiañ hóros gorí aiccé, ítaralla feṭ furi. Cóidainna hola. Hoó de ítara edún thiañ hóros gorí aiccé, tóggo hítara gorók, aññí no gorí. Tóile ya ikhwani, nafs al mushkila. Khalis? Tóile ehón báiyain aiccé, báiyain dóre Yusuf alaihissalame sinní, báiyain de no sinín. Tóile aiyér moto aibar cómot tuáñrar bái areggúa asé de íba aníba, bái areggúa híba loiyaré aiccé, bái íbare hól goríyaré Yusuf alaihissalame rakí de félaiyé. Tóile ítara bái híba sára bafor yíñot giyé, tóile ítarar uore sinta aró beci, musibot aró beci. Bafe akíran hoódde, ó fuain ól, Yusuf alaihissalamor kinare zo, Yusufottú kessú soógoi. Keén Yusufottú saitam? يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Na ummit no óiyo, mayus no óiyo. Tóile ítara aiccé, Yusuf alaihissalamottu sódka maigge, Yusuf de no sine, Misiror Aziz buli de aijje, añárar uore kessú sódka goró na, en hoiyé, وتصدق علينا, sódka goró. Ó Allah, Yusuf alaihissalamor dil keéngorí zoillé, añár báiyain endilla gorif ói giyé dé, ókkore sódka magedde. Ikhwani, añára fara fara báiyain gorif óiye dé ín no báfir, aññí háliga tuangor. Tóile ya ikhwani, Mokka wala eggúa mesal hoó de, ajib mesal. Ki mesal buli hoilé, اللي ماله خير في أهله ماله خير في الناس. Ze niki nizor báiyaindóre, nizor góroré saái no za, zattú niki nizor egana gucthíye faida no fa, hítattú maincé, oinno duniyar maincé faida no fa. Tóile ehón Yusuf alaihissalam bordac gorí no farér, tóile kissá gorí ekkána gorí icára tuillé, tóile ítara hoó de, tuñí Yusuf né? Naam, aññí Yusuf. Añár gonzi wá loizó, añár bafor séra saiyóre, muk saiyóre aijjó, tóile añár bafe suge dekíbo, tuáñra beggún aái zaiyógoi. Zaiyé, bafore zendilla gorí hoiyé héndilla gorí diyé, bafor sugor rucni aigiyói, tará beggúne bair óiye. Yusuf alaihissalam farattú neiliyaré bair óiye dekkí tarallá istekbalollá. Tará beggún aái foóñiccé goi, tóile Sóudat zaiyé Yusuf alaihissalamólla. Hé zomanar mazé Sóudat zoniya mana no accíl, zendilla niki uggúa maincé duwá boin biya gorón mana no accíl. Hétolla aksar muarrikhine zikir goré dé, Yakub alaihissalame biya goijjé dé dunuwa boin, hé woktor mazé yián ek nekar mazé duwá boin mana no accíl, ehón mana ói giyé, ek nekar mazé duwá boin rakí no faré. Tóile hoó de, هذا تأويل رؤياي من قبل, añár hábor tafsir yián, قد جعلها ربي حقا, Allaye aijja ainné hók gorí deháiye. Tóile Allaye añáre ziyólottú neelaiyé de bicí dhoóñr ehsáni goijjé, tóile kuattú neelaiyé de yián no hoó, kiyólla báiyaindór dilor mazé duk no aiyé fán. Tóile Yusuf alaihissalamor kissá yián, baade Allah tabaraka wa taala hodún hikmoti ayat ólor mazé hikmoti hotá ól hoói za, ahérottú hoó de hondilla, لقد كان في قصصهم عبرة. E kissá mazé ibrot ól asé. لأولي الألباب, akol wala maincólla. ما كان حديثا يفترى. Iín façaiya hotá no, iín banaiya hotá no, iín hondilla hotá, تصديق الذي بين يديه, Kuran hásá, nobi hásá, agor kitab ól dekkíl de iíne ze hotágin hoói zaiyé, iíno hásá. Kuranor mazé hedayot, rahámot, muuminolla, imandar banda ólolla. Alhamdulillah, mukaddima, kissá kamil fúrai giyói. Kessú fal mari fal mari zailé giyói, lakin fúrai zai giyói. Kiyólla azi aslan moksud mukaddima amma. Moksud ibá ki? Ibá eggúa añára hálka zai gorí félai de no. Hálka ibá alok goríyore guñça hoón yiánor hokkán faida asé. Ekkán faida de ki mishti. Ya tuáñra falla falla hodún fúinno, ya tuáñttú fúinte mone hoilé aá foribó. Yián ekkán mishti. Saniyan, iín hodún ayat ahyanan uggúa ayat guñça hálka loi féla. Gira kúlte kúlte tafsiran zai zai. Tóile ehón ekzonottú kamil fúinte mone hoór. Tóile kamil fúinte mone hoilé, itattú 14wán córiyot no kúlaibo. Tóile muhtasarator mazé ekkán córiyot loiyaré ói zaiyégoi, ekkán hálka loiyaré ói zaiyégoi, ek hálkar mazé yó kessú fúni faron, beggún noóileyó bála, ei hísafe ibá hádi muqtatafat mukaddima. Allaye toufik dile aiyédde cónibar incállah fi Jami al Ihsan, bidayat arombóttu cúru. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. Sura Yusuf, الحلقة الأولى, aiyédde cónibare Allaye toufik dile fi Jami al Ihsan. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.